Enyero baden pindon buram madla kapor. Yak sakramen kuitam beduan balong play. Enyero baden pindon buram madla kapor. Yak sakramen kuitam beduan balong play. Enyero baden pindon buram madla kapor. Yak sakramen kuitam beduan balong play. Ka buram hau pa bhau kun badamen sim bakoi. Kumpara lang haba manikong kuncu mental parapo cunam la cunam. Amen. Kohimmen ko para. Haganegas ngi kabahinyu jongga jing duwai novena. Ngi alum lang sa shasin. Hala ka jonggi inga sem haka jing riu balay. Ban shimmen daru haka ju kapor. Nagabinda kaneka Jingkmen Bakhraw Bible Convention. Ngi baro ngi trang balong ngi bakumen. Hapadengi jing jinjar baro. Kohimen ko para. Ya kabaki bruyo kimla bantarwa. Ujisu utarwa hangi. Ka Jingkmen kabane junam. Nginang aiti kayinga sem jogi. Baro ke jing long jonga hakane ke jing duai. Ngai ti ke jing pang jing shitam jongi. Nginang kedup ya ki bapang ki bashitem hapadeng jongi. Namar makiru ki long shi benta barka jingim jongi. Makiru ki long shi benta barka jinge jongi hau Jisu Kris. Kabalang kabalang jongi basashitam. Kabalang kalong kabalang jong kebayale. Kabalang kalong kabalang jong kebajob. Hakabalang idon baro kijait briu. Te haba ngi kibajob ngi kibadang yale. Ngi kudup ya kiwei kibadang don hapadeng kijinge hangda kabor Jisu kanang pau. Hakane gasngi jo bahinyu jongga jing tuwai novena nginang wanra iya ki jing tumu jongi jingang nur jongi nginang wanra iya ki jimpang jing shitom jongi nginang wanra hau Jisu ya ki jing talot babun jongi ya ki pop jongi banginang raikut ban bratili yalade shau Jisu daka jinge namaru Jisu ulong Yahweh uba penimiengi. Kohimen ko para tonginang duwairu nagabinda ka balang baro kaway nagabinda ki bakalor jongi nagabinda ki kun ki tigi jongi nagabinda ki kelung kina nagabinda ki longgumi ba armet ki ba ap yagasngi bakin kakun idwai nagabinda ki shikurim ki badon hapadengi jinge lese ki inga sem bamdon jingsuk. Bat ngi trang nagabinda ka jingai halo jongi hagane kasngi kabakerpang ha kabangilabu balong kasngi kabasiso nagabinda jongi. Kenopena Christmas. Hakers tengok pa berdukun amat sim berkuit amen. Boleh tuan banera pinga, saya pun kloi banera pinga. Kau buram hokpa berdukun amat sim berkuit. Kumba kelalong ba meningkong kumjum tabat barabor junam la junam amen. Yusimkin radu bansawan alingin yamani Yusimkin radu bansawan alingin yamani Turis aku kunsion Matuk penting eko kun Jerusalem Kimi utraiken radun sawan Wajik syai Bakhraw gandon nakatakas kengi
Wat kilum bakin tu jing bang jing tiang. Wat kilum rit kadut kangam. Ban wan tu lupa Bakhraw. Bat ensapin temai ka Jerusalem. Yusim kendradu bansawan. Alingin yamani Akmir wanu blay Madu brew na ying David ban syong alor kaket Tepin iyaw Bat kan kmen kadon Yusim kendradu bansawan Alingin yamani Akmin wanu traynu yadajungi Uba kuki Israel Uba pongalor kaklika pansnya jongka ima Badun sinsyana duduryo ba Badana dua masyadu baguci teluk kaperte Yusim kendradu bansawan Alingin yamani Akmi utrai kendradun wan pau Ngeskamun om lamler Laus lemban wan toyabiau Nabashisha unwan badun ompe Yusim kendradu bansawan Alingin yamani Utrai unsawan yarkum uslabus nyulang bron Hakis ngijungukan semita bapalang kahong Bat gerhaikan dap kajing sum Bat barokis pimpertekin maniyau Maroki ben riu kindem yau Yusim kendradu bansawan Alingin yamani Enkangi yau kunlung Badan kod yau ubleyu badan bor Aka kedu dabidu kpajongu Unsyong badun sinsyar Yaka jing sinsyar haterpeng la jongun ba Yusim kendradu bansawan Alingin yamani Bethlehem kunong bajong blay balortam Napauni unong sinsyar ki Israel Mat kajingwan mi jongu Kanlong kum kabasdang kabom jukun Tepin kraw yahuak masjid teluk kaperte Mata kekendau kajing su kendauan Yusim kendradu bansawan Alingin yamani Kenoi risau neng bat kendau turwaya
Lam lenti jungi ukhulong berat paklem thodak urung nakabanta jungi merapan longkum umelki sedek uleng do isyabom jukut bad junom la junom ulong usim jong kahong kapateng jong u kam don jingkut kejisumu yau play
Kasurba siang Kabar geleng jingdum yong it kasam leng ba Sergiu badum kit be jing shai jisu wan ban bentaba Ukun lam brod nab neng uyar bandup sius payu kun ben riu Ngin jau umat ngin sau sik tang ya lagi pop guna ban siu Utrai Bakhraw buram kabot kajing long briu apo upo Kado jong I kado jong u ban siu kuna dala jing mo Các bộ bát lem các mi hu chin các ket perna jong u ban lo La kam sio tu ki chin maya ring kat bat kabu it ban shom Temple u play a good shadem ka seng nong rim bun shong bun sa Ya jing long mi ka shim burong ka tei so ti chu nom ka sa Ublay upa buram kan long kum ju ukun mat wei jong u Unong pen tien men sim ba ku ju nom sha bom ju kun Amen. Sembut lengkon. Wan ban suspa ingi ku blai beden bor baro. Wan man suspa ingi ku blai beden bor baro To pai ki khmat jume sengi bat ngin salat im. To pai ki khmat jume sengi bat ngin salat im Ka buram hauk pa patu kun haman sim bakoi. To pai ki khmat jume sengi bat ngin salat im Antifon arpu artarik. Kus im jongki masima bat kucing trang jongki. Kumau dong bapenyesok kawai Aleban ben im yau ben reu Ubami la tau na kashikam kakendau Ben sim jong ayu trai kaya risa. Jingkmen ulay unong penim jong Naba isha kribarin jong Riu kim kot ya nga kabla kirku Ubanon bot kam krawa nga ule Gerteng jong ubaku junom kande Pateng uhay la jing isne Yaki ben riu ki ba shep ting yublay Usay ka bona laksang tila jong Upensak madung buit ki basarong Upen niar kerti Bakhraw borbasniu. Kirit kiriarang liula kentiu Yaki batnganu ajing bambapa Kibarius pauda pano sudah Ulashan boris syakri ublay Ulakin mau ya laga cingisne Ulakin mau kumba ulayakren Kajing kularmu aikik patemen Kajing kular kapan ngeskan klemdu Abraham baraki kunjongu Ben sim jong ari sayu blay lai we Upanong sen kunong sius paperte. Badu men sim bakunong penteman Risa men sim jong ari sayu try Pais ke antipon. Kusim jongki masima, pot kucing trang jongki, kumau dong bapenyas nok kawai, aliban ben em yau ben reu, ubami la tau nak shikam kekendau.
Utrai undon rengkat bat pim. Ringkat bat piru. Tong inia duwai. Topin kloi kotrai bat wat slemshu. Wanra yala ka jingyarap na bening. Kenamba ngi kibang ngeit bat kermen. Ngindiyo ka jimpenim da ka jingwan jame. Me uba im badabasensya genom la genom. Amen. Ko himmen ko para. Nginang duwai ha kanega kerlimat. Banginang karpadi au jisu ben pensle yang iway payway. Ha kanega janmit. Kadbang yay beteng. Yaga jingalap yaga tin utrai. Kum ka jimpen kare jongi. Naga binda kasngi kau Chris. Pi baro pishimenda. Ha kaneka. Jingkmen Bakhraw Bible Convention. Duwai. Baha ka ba shimminta. Ha kanega jing duwai. Bat ka jim puson yakak tin utrai. Bat ka jingmene yaw jisu. Pinyo mahar chisha. Yaka bor jongu nang penim ha ka jingim ka jompi. Aiti shirhem yaka jing ang nur jompi Bakhraw. Pi ke ba pang bestam duwai da ka jingait. Baha kinigi laisngi jong ka jimpen kre jongi. Pin sayom mahar chisha yaka kampala ha ka jingim jongi. Jompi bat ki yinga sem jompi. Ai tiru ya ki kun ki himmen ki para jompi ki bam patla bandon rangkat bat ngi hakane ka janmit. Lese don bun ki himmen ki para ki bun kam. Lese kimla namar lese ki leish ki novena hakim mane. Ye duai na kabinda jonkiru. Ye duai ru na kabinda ki himmen ki para ki bala sakama. Bakane ka jing duai jongi. Bat ka jing mane yau jisu. Kalong kabaseizo haka jingim jongi. Ko himmen ko para. Nginang yaropin don burom yau jisu. Kadbangi puson ka jimpenim jongu jisu. Kadbangi puson ka sngi ka jongu Chris. Ka kot ka weringi way payway ban mane yau jisu. Kum kis em namingi kila wan ban peit yau jisu haka shngoi bat ka tinu balay ka ong kila dem mane yau bat kila tarwa ya ki jingay sngoba ka jing tarwa haka ma jongu. Nginang tarwa ka jingay sngoba jongi ka sap ka pong jongi ka sur jongi ka jing kwa jongi ban idi yau jisu kadba ngiyaro pindon burom yau jisu ban pen kare nagabenta ban snap ya kaktin ka jongu. Hallelujah, hallelujah, amen. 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 Yaroyupa. Yaroyupa, yaroyupa, amen. Yaroyupa, yaroyupa, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Yaro jisu. Yaro Jisu, Yaro Jisu, amen. Yaro Jisu, Yaro Jisu, amen. Yaro jisu. Yaro Jisu, Yaro Jisu, amen. Yaro Jisu, Yaro Jisu, amen. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Yaroy mensim. Ya
Yaromen sim, amen. Yaromen sim, amen. Hallelujah. Hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah. Hallelujah, amen. Hallelujah, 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 hallelujah, amen. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yarame bakopa. Yaroyame abakopa, hallelujah. Yaroyame abakopa, hallelujah. Yaroyame abakopa, yaroyame abakopa, yaroyame abakopa, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yaroyame tra Jesu. Hallelujah. Yaroyame tra Jesu, hallelujah. Yaroyame tra Jesu, yaroyame tra Jesu, yaroyame tra Jesu, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mersimba kuj. Yaroyame, mersimba kuj, hallelujah. Yaroyame, mersimba kuj, hallelujah. Yaroyame, mersimba kuj, yaroyame, mersimba kuj, yaroyame, mersimba kuj, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yarame Trinity. Yaroyame Trinity. Hallelujah. Yaroyame. Trinity, hallelujah. Yaroyame Trinity, yaroyame Trinity, yaroyame Trinity, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Komen simba koin ikat yame apdeng jungi angani kesengi ke baar puar terik kesengi baar jongka Bible Convention Jingkmen nak banta kesengi Christmas ikat yame komen simba koin abangin ya sengau ya Jingkmen shai Jingkmen shai senana Jing thọ bạc khôi lông ba lông đỏ sob lây trong mê thế halor jungi Jing kerku trong mê bangin dup sngau thu ngidup siam phang bật kham ta mẹ ba men pen long ya kermiang sintur trong lông đỏ sob lây trong mê ba men kren hangi iwe pay iwe hai kid onot ki jongi hai ki khmat bangin pech ki khmat trong kid onot the one ban shong sabat ngi the one ban trei hapoi chungi to sen shar yangi ngi e jame melong kan rat chungi te say You mensim, te say you mensim, te say you mensim, hagi. Jesus, te say you mensim, te say you mensim, te say you mensim, hagi. One man sim, habo temple. One man sim, hajing in. One man sim, ikod yamim. One man sim, one man down. Te say you mensim, te say you mensim, te say you mensim, hagi. Jesus, te say you mensim, te say you mensim, te say you mensim, hagi. Jesus te Say you mensim, te say you mensim, te say you mensim, hagi. Jesus, te say you mensim, te say you mensim, te say you mensim, hagi. hallelujah hallelujah Hallelujah, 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 hallelujah.
hallelujah, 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 hallelujah. Kodrai Jesu karko kardo, baro kene ki kon ki bashimenda, akane ka jingdowai, penslaya ki baro daka jing snauto, bat ka jing shemba, pinkoi pinkia ya ki bapang ki bashitam, ki bakarpadi ame, karko kardo ko Jesu, Krastar John badon hapadenge jimpang gastric, karko katrai, ya ka diamond badon hapadenge jing shitam kli, ko Jesu pinkoi pinkia ya ki, I bor ya ki hagane ka por, lemba kane ka jing dawai bat ka jing pusan, karko kardo, ya I Felix bad Bernet badon hapadenge jing shitam, ko Jesu karko kardo ya ujos ketan no alpo aponso, pinkoi pinkia ko Jesu. I bore ko Jesu. Hallelujah ko Jesu. Karko ko try Hemon metter shalla. Badon hapadenge jimpang plants nam bad. Donod but tarsanya kamet ka pad baro kawe. Jesu ben koi ben kiai ki baro. Ko Jesu karko karpang ya Ricardo kurba. Badon gap jimpang kelai. I bow nang yo bor lembag ne ke jimpo son ya kaktin jame. I bore Jesu, I bore Jesu. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesu, Jesu, Jesu. Leka kampala lembaga jimpo son ya kaktin utrai hakane ka kalima. Hallelujah, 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 Kohimen ko para hakane ka kalima. Ginang shashkor ya kaktino trai. Ginang pediang ya kaktino trai. Kumbaka Maria teisoti kala pediang ya kaktino trai. Ngiru ngiplilad. Ngiru ginang aiti hau trai. Ngalongga syakri jongo trai. Ai kan urlong hangakat kum gamon jame. Hakane ka janmid. Ginang duwai kum ka Maria teisoti. Bakaktin kan rung hapo jangi. But kan trekam hapo ka met ka par jangi ha ka men siem jangi. Kan trekam ha ka yinga sem jangi. Bangin kalalang shisha ki shakri. Ba yishirhem ya ujisu. Ba ngin kalalang Kristo tokas. Baba iya ujisu kat shabangin late. Tangin nang trang. Ya ujisu ha ka ni kerlip mat. Kat bangi iit ya kaktin. Kat bangi snap ya kaktin. Kat bangi puson bat kaktin. Ngin sayoru ya kaju ka jinglong. Kum ka Maria teisoti balong Kristo tokas balong kiba ra ya ujisu balong kiba ra ya ublay tiyo tokas ginang tuway nakapinta ka nega jinga ha ka nega janmid utray undon rengkat bat pim ka jimpuli naka gospel bakuit kat kum ya anis kaburama mi kutray kohimen ko para ngapuli na ka gospel jong yanis linong baningkong dekot katsau ngin puson minda halor ka dekot katsau kaktin kalawan longdo bad kala shongsa badngi la yo ya ka burom jongka kabadap da ka jinga bad ka jing shisha kaburam kabayade dur badukun bamarwe jong upa. Ka gospel jong utray. Jingiroy ameko Chris. Kohimen ko para. Haka kerteng jangga Holy Redeemer Newell Center Mauklam. Ngi ay kuble ya pi baro. Haka ne ka Bible Convention ka Jingkmen Bakhraw. Nginang duway ba manla paiway pi ki ba shimmenda haka ne ka jing duway bat ka jimpuson ya kaktino try. Pindap da ka burom jongo bale. Pindap da ka jinga jongo bale. Nga duway na kabinda jombi vay pa ivay. Wala da ngamla banyo iya pi.
Ujisu udang yo iapi, umensiam baku udang pensle iapi, kenamba ka jingim jampi kalong kaba seizo kam kerpang, baro mapi ke bashimenda hakaneka Jingkmen Bakhraw Bible Convention kaba kasngi kaba ar. Ay bau Jisu nang kerku kardo iapi baro. Nga duway kerpang nagabinda ki bapang ki bashitom baro. Nga duway rengkat batpi ko himmen ko para. Rengkat bat baro ki jinge kabapidon. Ba ujisu ubayo iapi. Ubayo iya ka jing duway bari jompi. Un pin seizo iapi. Un pin tengen iapi. Un pelai lud iapi. Na baro ka jinge kabapi akendu haka jingim jumpi haka jingim shimet jumpi haka ingasem jumpi ngiduai ba umensi am bakuin un pendap ya kadonu jumpi menda un pensle yapi kadba pi pusson kakatin utrai hallelujah Hallelujah. hallelujah Hallelujah. ko himmen ko para ngalajit kaneka binda jangka gospel kaneka binda jangga gospel jangu yanis bakuin banyai beteng ya ka jimpu son jangi kabangilastang nadu minin kasngi likito ki balashim menda nadu jangu bale kaba ubale wala penyetu hawu Moses ngalong u Yahweh ngalong badula ang ulong Yahweh bangila persyang banyo I menin kumno utau Yahweh ulawan syong sabat ngi lempa ujisu. Bangila pusondro ya ka jingmut jong ka ketin Yahweh. Bangila pusondro syapanga jingmut jong ka ketin Yehoshua. Ngila pusondro syapanga ketin Joshua ka kerteng Joshua. Bangila persyang ban sabutu bale uble ula ay yawukun jongo ka kerteng Jisu. Bale ka beneng ka batay yaw angel ba ka kerteng jongune kullong ban sakana ka Maria teisote ude banlong ujisu bad ngilas ngabuto kane kalong ka jingang nur jong ka beneng badu Jisu ka bamod ka ju ka jingmod jong ka ketin Yahweh uble upenim uble ulawan ban penim yangi naka jinglong mrao jongi Bangila pusondro halor arjait ki jinglong mrao ki paid Israel ki layomad ya ka jinglong mrao bad ngi ki kun jongo bale mangiru ngi yomad ya ka jinglong mrao jonga pop bad ka jing tumo jonga jing wan jongo Jisu hakane ka perte kalong ban pelait em yangi na ba babon jait ki pop kiba ngi im haka jingim ka jongi deina kata kadau haba ujisu la kren halor ka jinglong jongo ula yai bateng ban ong ngalong badula yai penskem ya kata ka ketin Yahweh biang ula penskem ya ka jingmur jonga jinglong jongo bele hangi iwe pa iwe kumbangala ongro Isu homine salvatore Badu Jisu ulong unom penim uba penim ya kijait ben rio barro. Hallelujah. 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 Ko himmen ko para kadbau Jisu la ongro halor kane ka jingmud Yahweh ngilas ngabutu bau Jisu la kerlalong kalindi Jisu ngalong Jisu la pens kem ya lade banong ngalong Yahweh Badula ang ngalong kalindi kumba u Yahweh ula kerlalong kalindi nagabinda ki paid Israel lemba ka rikenja ban pinpoy yaki sya ka ribala kulat u Jisu menda ulong kalindi ban yalam yangi sya beneng kumba u Yanis Baptist ula pertaha ka rikenja penkre ya kalindi penbait ya kalenti habau Yanis Baptist ula perta haka rikenja ula mud penkre ya kalenti jongu Yahweh penbait ya kalenti jongu Yahweh penbait but penkre ya kalenti kaya kata kalenti kapelong iyangi banlong ki pilgrim
Hausnem banwan kumbang itip upabakuit ula penbana bad usnem jubilee. Bad usnem jubilee ulong usnem nagabenda jongi usnem jangka Jingkmen. Namar bale baro mangi iway pa iway ngilong kibayay dia kelendi. Ngikod ikibriu kibayad ya kelendi daka Jingkmen hau bele hau Yahweh hau Jisu kumno pilgrim. Pilgrim batrang I banyakendu ia ubele haka jengim jongki. Pilgrim batrang ban boy syakari balakular. Kumba ia dia kipai di Israel hakari kenja. Kadba ubele ula peni ya kelendi kila yaid. Nagataga daw ngila puson minin lada pila klet ngan ong biang u reshot lo but reshot ding. Kaya ka jing tumu jong kine artili ki jing long ki dakishin ban kadaw ya kelendi bakinom bakala lendi. Pormit kinyo I porsngi kinyo I bad u reshot lo unyai lupa bad kumjuru urishot ding yai lupa te kinom bakala lendi bad kabamut ujisu ulong ka dakashin jongi ki pai dringe jongi ki pilgrim banyat ya kelendi ujisu kadaw yangi kelendi ladangim I dia ujisu ngin bakala lendi. Ladangi kentai dia Jisu nginumpoi syakarikular. Ladangim ya rengkat badu Jisu ngin kentai balong pilgrim. Minta upawa kudua ngilong pilgrims of hope. Pilgrims of hope. Ke pilgrim jong ke Jingkmen. Bad ni pusonru ujisu ulong kata ke Jingkmen nakapenta chongi. Tengi yaid rengkat badu Jisu kalamu Jisu ngimdon lenti. Ladang isange bani dia Jisu ngin stang ban bakala lenti. Ladang im dia Jisu ladang im pe dia Jisu ladang im shashkor yakaba Jisu hikayangi ngin sa bakala lenti haka jingim jongi. Haleluya. Haleluya. Nga kermen bait pidon rengkat bat nga pidang puson rengkat bat nga bad katba nam puson pidang pidiang yau Jisu katba pidang sngap iya nga kaketin kan stang ban longdo longsnam hapo jompiro kabamut katba pisngap iya nga u Jisu un stang ban syong hapo jompi daka bon daka jingae But hakaba hikaya pi yaka jingshisha kumbangila puson nakane kentin. Minda dakaba pensyong nongrim halor kie ke barangala hikaya minin ngin sa paino syakane ketin minda kasngi banyai beteng yaka jimpuson jongi halor ka Jingkmen Bakhraw. Halor ka Jingkmen Bakhraw. But ngala ong minin manobala penbana syapanga Jingkmen Bakhraw bade ki angel. Ubele ula hikai ya ki angel. Kabamut ubele ula kot ya ki angel ban ang minda ki leisha ka perte but penbana ya ki brio ba pimdon kamshu ban pai shano pimdon kam ban ya kano kelindi light no ya kelindi kabangin sa kadaw iapi. Lada piyat kata kelindi kaba uklu rupeni yapi pensa poishano shaka Jingkmen Bakhraw ukulur ulonga jingshai ukulur upeni hangi ya kelindi shau Jisu shisin bangi poi shau Jisu kaya kaban sajia ngila poi syaka lindi kabatikana. Shisin bangi yo iya Jisu kaya kaban saja hangi nginum don kam shu wad lindi. Ban poi shadu Jisu lese ngidon kam ban trishitom. Kum kita ki nongap lambarot. Kum kita ki sem nam
mingi. Kila paid, she paid yawu kulur. Haba ki sange ban paid yawu kulur kila bakala lindi. Henry, she seen ba kila poi shau jisu hato kila bakala lindi. Em. She seen ba kila yoi yawu jisu hato kila bakala lindi. No. There is no mistake anymore. They have only one way. Tangka way ka linti. Nagata ka daw jisuong ngalong ka linti. Nagata ka daw jisuong ngalong ka jingshisha. Nagata ka daw jisuong ngalong ka jingim. Shisin bangi poi shaw jisu ngimton kamban kusalai halor ka lindi. Ngin yait kumno, ngin im kumno. Mano pat ki kayangi ujisu. Ujisu. Kane kalonga kubor baba. Kane kalonga kubor baba kaba ki angel kilapen bana. Ngataray pidang sautu kindia. Kane kalonga kubor baba. Nginaye ka kubor baba syapanga Jingkmen Bakhraw. In Jesus there is no sadness. Without Jesus there is full of sadness. In Jesus there are no worries. Without Jesus, there are full of worries in your life. Kalam Jisu, don jingkuslai. Kalam Jisu, don jingsaus issue. Hallelujah. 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 Kohimmen ko para, kadba pipusan, kakatino try, kadba pipediang yaw Jisu, hake jingim jombi, kadba pidang id yaw Jisu, pinsa light luit naga jingkuslai. Nagatagadaw Jisu ong, what kusalai? What's no diao? Nged haubale, nged hangaru. Believe in Jesus, believing in the Father gives you complete happiness. Where there is happiness, there cannot be worries. Katchaba don ke Jingkmen, hangda don jingusalai shu. Lada pidang kusalai minda. Lada pidang ang nud halar bun ke baro. The reason is kadaw kalong pimpat impura badu Jisu. Ne pimpat law kadaw bakraw tam hakabaw Jisu lawan siya kaneka parte. Ngila yo itangkin dia. Ngila yo matangkin dia. But namar kaneka daw ngimpat poy siya ka Jingkmen Bakhraw. So the promise of heaven is there is complete joy, great joy in Jesus. Kajinkular jonkane kabaneng kalongkane. So if the heaven promises, there is no wrong promises. Kibryu kin kular kai, henre kabaneng kanum kular kai. Kabaneng kakular but kapentikana lada pi pediang yaw Jisu lada pi wad yaw Jisu lada pi yam hakama tu Jisu un pelong ia pi kebakmen omde Jingkmen malumala hende Jingkmen Bakhraw. So there is no don jingteu shubanteu kata ka Jingkmen. You cannot measure God. You cannot. Pimla bantau ya ublay. It is Bakhraw. It is great joy. How much? Hado katno? Katno kilo? Imla bano. As much as you want. Hado katno pikwa? Pinsayo. Hallelujah. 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 Kohimmen ko para. Dena kata kadaw. Kane kakatin kabangi pule minda puson ngin sa puson minda kadon ka jingmut kabayar kaya kaba ngilas ngab minda kakatin kalawan longdo but kala shongsa but ni dwelt among us shongsa but ni nangda kaya kaba ngilaban yoi kaburom jongo balay. Hakane ka kantin ngiyo ka la shongsa but ni dwelt among us nangda ngiyos ngo
one long do become flesh. Shongsa batni nangdangila yo iya kaburom. Hakane kendin yo iya kine baro. Yo iya kaburom jongka nangda ngi yo iru ka jinga e bat ka jing shisha. Very deep. Kane kalong ka ketin kaba shon jingmut shibun ba ban puson. But kane kalong ka jinglong ba pura jong ka jinglong do jinglong snam jongo jisu bad ka jingwan hiar jongo jisu incarnated love ni on incarnated love ni experience ni omadayu ka jingid bala long do long snam kae ka bala long do long snam kakatin ka bamut ayu kakatin ka bamut uble kakatin ka bamut uble ka bamut uble ulong ka jingid uble ulong ka jingid kabamut kae kabala long do long snam jingid long do long snam but kala shong sabani. So who is jingid? Jesus is jingid. Uble ulong ka jingid uble ulong ka jingid but kata ka jingid kalayo ya kadur ruburiyo minda. That means pideben sotu kam shai kadar ya kane ni kiburiyo ni bakalain ha ka jingid kato ka jingid jongi kalonga ba janai kato ka jingid jongi kalonga ba pura em. Our love is very limited. We are poor lovers. We are poor lovers. Ngimnang ban eat. Buna pedeng jongi ngilong ki batalot banid. Dese pi ke bas ngap yanga naki inga sem jompi haba pi peit ya ulog pila ban sautu I did not love him. Ngam shimla eat yawu kumba ngade ban eat. Haba ulogu peit ya kekemat jang katengah jompi pila ban sautu ngaru ngambat eat ya ka kumba ngade ban eat. Kai gadau because we are poor lovers. Because we are not perfect lovers. Ngingim padon kajingid kabajanai kapojongi. Our love is fully adulterated love. Kajingid jongi kaklelang but kajimbishni jingkwan yalade but baro ki jingtalot. All the negativities are there in our love. Bon jai ki jingtalot kadon ha kajingid jongi. Hallelujah. Hallelujah. Te ujisu ula wan le ayu balay ula wan shongsa bangi ban penbura ya ka jingid jongi. Ladang ngim nang ban eat, ladang ngim pat don jingid, lada ka jingid jongi kampat long ka bajanai, ngimla ban ya kendu ya ujisu, ngimla ban ya mat ya ujisu. Takabang mod kane ka kentin kabang ipuson menda kaya kaba kikai yangi kahikai yangi ujisu ulawan shongsa badngi kaya ka daw ulawan shongsa shano. Where did he come to stay? Ulawan shongsa shano dwelt among us kabamot. Ulawan shongsa hakado jongi haka jinglong buriyo jongi. Ulawan shongsa hapadeng jongi kabamot hapadeng jongno hapadeng arngut ki buriyo. Em hapo jongi arngut ki buriyo. Shumudur ladang idon arngut hangne ning idon shipungut hangne hapadeng shipungut kabamot hapo jong baro kita shipungut. Habamut habang apet iwe ngayo iyayu uble ushongsa badu ne badka. Haba ulog upet ya kalok kapet ya ulog kae kabang edeben yoi uble ubashongsa badka uble ubashongsa
badu haba kimi ki pa ki peit ye ki kon ki de ben yo I ayu uble u shongsa bad ki kon haba ki himmen ki para ki peit ivei pan kae kaba ki de ben yo I uble u shongsa hapadeng ki himmen ki para. So because we are imperfect in love, uble Yahweh upa ya ukon ujisu ulong Yahweh namar ulong uble uba penim uwan ban penim ayu penim ya ka jinglong do mood ayu jinglong ubriu jongi kaya ka jinglong jong ubriu jongi ngilong ke ba talot ngilong ke ba talot soto neklam soto. Did you understand? Kane kadeka Christmas. So if this Christmas doesn't happen, no use to celebrate Christmas. Lada pim soto ya kane come down Jingkmen show Christmas. Pin sakut haki light habar. Pin sakut haki balloon. Pin sakut hau cake. Pin sakut haka dosnyang dosiar bad kiwe ki do. Christmas will not make any sense in your life. Ka Christmas kanom wanra kano ka jinga e happy. Light no ka jingkwa ban bam. Jingkwa ban penitana. Hallelujah. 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 Ko himmen ko para dina kata kadao ni happen sautu kae ka jingmod dwelt among us. Kae ka jingmod ula shim ya ka long do long snam ula kakatin kala long do long snam incarnation kay ka Jingkmen habangi ong nilayo iya ka burom jong utray ni haban nang puson to nga kot nga werya pi ban yad rengkat bad nga hakane ka por ban puson kam jilliyo halor kane ka pang kanamba ka jingra ke Christmas minda usnem kallong kaba kam seizo ha ka jingim ka jompi bad kanang pinsle iapi da ka jinga e ka jingit ka chongu. Hallelujah. Hallelujah. Minda ko himmen ko para lada ngi puson ban ngabutu ka jingkot jong ujisu ngila ban yo iro ujisu long ka jingshai bad ngila ban sautu khaba ngi persang ban puson halor kaneka jing longdo long snam bad shongsa bad ni kalong ka jingmod kaba hakakitin Greek kala ay ayu kadon kaway kakitin kaba karen halor kane kamud ayu yeskenosen kane kadakakitin Kenosen kenosen mudayo tabernacle kakren syapang tabernacle kenosen kalong ka past tense ni karen syapang tabernacle hangno ujisu syong haki mane jongi ni ong ni bu ya ujisu haka tabernacle kalong ga jaka bangi bu ya ujisu tabernacle kalong ga jaka bangi sautu ayu jingdon jongo bale tabernacle hapok habangi peit ka tabernacle ni barong is ngokumno habangi rung hai mane habangi yoye ka tabernacle habangi peit ya ka bulb hangdo bamme ni kin mau ayu ujisu don hangno ujisu don haka tabernacle minda haba peit ya ujisu haka nega sakramen bakoy tam haka duwan ngilaban yoyi ujisu udon ka jingdon jong ujisu haka nega monstrance minda ka monstrance ka kelalonga tabernacle haka bangi bu ujisu don hangne haka ma jongi tabernacle haka jaka bala bu ujisu ka jingdon jong ubale. Hallelujah. Minda kaneka kendin kabakren ha kakitin Greek ngamde babana Greek henrenga persang ban sautu kaiga jimur jong kane but hangda kala to ayu kenosen kabamut tabernacle haka fareng yong past tense tabernacled but kaya kumnongin batay ya kane kendin hakatin kasi lap
peniyang. La peniyang tabernacle. La peniyang tabernacle. Te kaneka peniyang tabernacle kawanang no. Mano ba ong ban peniyang tabernacle? Mano ba la ong ban peniyang tabernacle? Ublay ula ong. Ublay ula ong yano ban peniyang tabernacle? Yawu Moses. Yawu Moses. Ublay ula ong hawu Moses ban peniyang tabernacle. Te ban pen sautu yapi yakane ngakwa ban yalam yapi shaka Exodus arpo sao san pra bat kindai. Exodus arpo san pra bat kindai. Lada don balap pide ban pule koloi arpo san pra kindai. Arpo san pra kindai. Pule. Exodus arpusan pra kindai. Hadin kata Moses ula shim ya kata kasnam bat ula senraj ha upajba uong artat. Hakmi kasnam jong kata gajutang kaba utrai ula yate abad pi katkum kini kikin baro. Ti Moses bat u Aaron, Nadab bat u Abihu bat nyau peungut ki temen kisan jong ki. Arpusan Exodus arpusan pra bat kindai. Tu kintau ka jaka kentang bangan yosyong hapdeng jongki. Kat kumbang ngalapen I api syapang kadur jong ka tabernacle bat kijing penriam yaka kumta pide bantau yaka. Mano bala ong ublay ula ong hawu Moses ula batay kumno ula ong tokin tau ke jaka kentang bangan yosyong hapdeng jongki. Kamamut tabernacle modayu kane kade ka jaka kentang ha ka tabernacle manobasyong ublay usyong lada ublay usyong ha ka tabernacle kay ka jinglong jong kata ka tabernacle kan kalalong kaba kintang haba ublay usyong ha ka tabernacle kata ka jaka kan kalalong ka jaka kintang hangni ublay ong to kintao ka jaka kentang malaki tabernacle kalong ka jaka kentang hayumane haba pirum kamdame hakimane parish haba piyo I yaka tabernacle pila sautu kane kalong ka jaka kentang namar hangda usyong mano ujisu uble ke jinglong uble kadon haka tabernacle namar uble ukwaban syong haka jaka kentang uble ukwaban syong haka jaka kentang banangda ublay ula ong kat kumbang ala peniyapi syapang ka dur jong ka tabernacle. To mano bala peniya ka dur jong ka tabernacle? Mano ba hikay ban sna ka tabernacle? Ublay ula hikay ya ka dur jong ka tabernacle. Paminta hangni ni puson halor ay ka pangayu ublay ula syongsa badngi. Hangno ublay ula syongsa haka tabernacle minta mano bala kelalong ka tabernacle ningkong ka Maria teisoti ba nagabenda ublay ban syong kae kade ban long ka jinglong jong kane ka tabernacle kade ban long kendang kade ban long kuy ka tabernacle kade ban long kabakuy but ngi ong katkum ka jingay chongi ka Maria teisoti kalong ka tabernacle kabamut pilaban puson kal halor kane ka kendin kabangi puson minda uble ujid ban syong tang haka jaka bakumno jaka kendang lada uble ula jid ban syong hak po jong ka Maria teisoti kata po kalong kabakumno kata kamut kawakendang kata kakpo jangga Maria teisoti kalong kawakendang pi mudur kumno tang kakpo jangga marwe kala long kentang tang kakpo na maruji sula syong hakpo kakala long ka tabernacle tang kakpo jangga yem baro jinglong jangga Maria teisoti baro ka jingim jangga Maria teisoti kalong ka ba kentang. So, who is the first tabernacle?
Maria Teisoti. Hallelujah. Hallelujah. But de nagataka dao ko himmen ko para ni burong hadu kata Maria Teisoti. Namaru blehi ula jid kumba ula batai hawu Moses banshna ya ka tabernacle. Minda pideben sautu haba ublei ula batai hawu Moses banshna ya ka tabernacle kaya kaba ula buha kata ka tabernacle. What did he keep in that tabernacle? How did he made that tabernacle as the presence of God? Kaya ka ba ulabu hagataga tabernacle? Kita ki mauling kiniya bato sipo tiliki hukum. Kani kalongka ketinu balay. Sipo tiliki hukum kabamud ketinu balay. Nandapat dingdu jongu Aaron Jinglong lindo bapura. Unong yalam jong ki pai di Israel. Unong kinia jong pai di Israel. U leader unong yalam. U lindo remba jong ki pai di Israel. Ulong mano u Aaron. U remba lindo. But u remba lindo u Aaron u shait ra ya ka dingdu. But kaneru kalong ka daka shin jonga jimpen tekana but ka jimpen scam ya ka jinglong lindo jongo Aaron hapadeng baro ki pai di Israel namar ki pai di Israel kila ya kulmar jingmul kila ya kinium persya ya u Aaron but kata ka dingdu kalong ka daka shin jonga jimpen scam ya ka jinglong lindo jongo Aaron hapadeng baro ki jai. Hallelujah. Hallelujah. Hangni kabamut dingdu jongo Aaron kapeni don jingya tainia shu halor ka jinglong lindo don jingya tainia shu namar ngitip ya kabala jia halor ka dingdu jongo Aaron namar uble ula peni ya ka bor kerpang halor udingdu jongo Aaron namar uble ula se ya usindiu halor jongo ka dingdu jongo Aaron ban pentekana badai uble ula jid ya u Aaron banlong lindo. Hallelujah. Hallelujah. Ko himmen ko para de nagata ka daw u Moses ula yo mensiam banbu ya udingdu jongo Aaron hapoka tabernacle nang dapat mana upu bala penkadang ya ki pai di Israel hakari kenja upu bala penkadang ya ki bruyu ya ki pai di Israel katnos nem saupus nem mana ula penkadang sisin ba ki bam mana kila tengan nem kim sin la tengan kila kadang kila karlut, kila bam, hadin ba kila de bam mana, kimpanshu jimbang. Mana bad do jongi sim, siar khalau. But hadin ba ki bam kine kim tenganshu. Henry hangne umana ulong uba kerpang namar ulong upu balawan hiya nabane. Saupus nem rendi. Kila bam umana bad kim simlat tengan minda ngihapan sautu ujisu ulawan syongsa badni ula syong hakat tabernacle kabamut la peniang tabernacle hapadeng chongi lempa peniang tabernacle lempa kamaria nanta minta ngi barang ngi yopedia kabamut ujisu ubala shongsa badngi kabamut ujisu ubala shongsa badngi kabamut ayu ujisu ulong ka tabernacle hapo ka tabernacle mano badon ka jinglong lindo ujisu jinglong uppo ujisu bad ka ketin long do long snam. Hallelujah. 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 Kabamut ujisu ulong ka jimpura jong ka jingim jong ki beriu. Ujisu lawan ban penpura ya ka jinglong jong ki beriu. Ujisu lawan ban penjana ya ka jingim jong ki beriu. Ujisu lawan ban penkadang ya ka jingim jong.
kane kalongka jingkot jong ujisu yangi iwai pa iwai habangi puson halor kane kapang yes kano sen yes kano sen mudayu la piniang tabernacle la piniang tabernacle pilaban pule biang sasasin naka kitab Exodus saupo laipo sau ter pilaban puliru kane banyo jingmut shushu la saupo laipo sau ter Exodus saupo laipo sau ter Ti ulo ulatap klub ya ka ying jan jing ya kendo bat kaburom jong utrai kala pendap ya ka tabernacle. Moses shem lala bandrung hapo ka ying jan jing ya kendo namar ba ulo ula shongsa haka bat kaburom utrai kala pendap ya ka tabernacle. Hangne ngiyo i ka tabernacle ka kelalong ka jaka shom jungo balai ka hangta saudong jonga tabernacle kibriyu omde tangi paid Israel kam kerpang Moses ulayom madia kaburom jongo balai hangne habangi puson ublay ula shongsa bangi kabamut habau jisu ula shongsa hagane ka perte hapadeng jongi ngiyom madayu yaka burom jongo balai burom jongo balai henrangim ju yomad burom jongo balai ngi shuwan lakawan ngi yai laka yai ngi duwai laka duwai kalam shambang kalam snautu yakane ka burom henre wadlada ngim snobuturu kane ka burom habangi wanrung hayimane wadlada ngim snobuturu wad habangi shimmenda mas bakoi kaya ka badang jia ha ka jimbam dip jongi ka burom jongo balai kataba halo jongi. Even when you sit without any response, even when you sit without any faith before the Lord in the sacrament, during the Mass or any sacramental celebration, pidiban sautu kaburom jongo bole kamla banduna. The glory of God cannot be reduced because we are not responding to the Lord. Ngi kibriyu ngimla ban pinduna ya kaburom jongo bole namar kaburom jongo bole kalong kaba palat liam ya kaba ngila ban shembang haka jingim ka chongi. Understand? Pela soto ngi kibriyu ngimla ban pinduna ya kaburom jongo bole ngi kibriyu ngimla ban pinrit ya kaburom jongo bole ngi kibriyu ngimla ban pintolot kaburom jongo balai. Jesus means what? Jesus means to remain with us. Ujisu umud ban shongsa padni. You follow? Pilasoto. Tingi ki briu kabang tendang yong ngim so tanad ban tuai. We don't like to pray. We show samtia. Tenem de. We show samtia. Wadladang iso kumneru. Pimla ban kataya kaburom jong Jisu. Hallelujah. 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 De na kata ka daw ko himmen ko para kakatino bale ka ong haka sam shispa katkindai shispa san sam shispa katkindai kalonga sam bajorong haka shispa katkindai dakot shispa san pule koloi Kaktin jong mi kalong kasyarak ya kikjat chonga. Kane kaktin baro mangi pule bunsin. Kaktin jong me kalong kasyarak ya kikjat chonga. Pule. Kaktin jong mi kalong kasyarak ya kikjat chonga. Kaktin jong me kalong kasyarak ya kikjat chonga. Kakut mo to shong. Te menda kaktin jonga kalong kasyarak sya kikjat jonga. Kakatin kalong ka torchlight. Kakatin kakalong ka torchlight. Habang iyad pormit ngira torchlight.
Ngi ra domusa. Haki nigis ngi. Haka Christmas. Haka peit meet Christmas. Ngi yahat bat ka domusa. Bat ngi yahat Christmas carol. Ngin ruwai, jingruwai, kemen. Bat ngi ra. Ia ka torchlight. Kaya ka bangi dang le. Daka taka jingra jongi. Kane kalong ka daka shin. Jong ka ketin. Bangi ra. Bat ka ketin. Ka pinshai ya ka lindi jongi. Ka ketin. Ka pinshai ya ka lindi jongi. Hallelujah. Hallelujah. Ka ketin. Ka yalam lindi yangi. Now. Our kikijat jongi. Kamla ban rai kumnong iniyai. Henry kaya ka ban sa jiya? Kaketin kan batay yangi kumnong ide ban yaid. Kaketin kan batay yangi kumnong ide ban le. Kaketin kan batay yangi kumnong ide ban keren. Kaketin kan batay yangi kumnong ide ban mane. All our ways are controlled by the word of God. All our life is controlled by the word of God. Kaketin ka senshar ya ka jingim jongi, ka jingrai jongi, ka jingkwa jongi. Shisin ni aiti pura yalade hawu jisu kaya ka ban sajia kaketin kan shimdi pura ya ka jingim jongi. Hallelujah. Hallelujah. Ngakarmen bait pim pi samtia pi ngabha pi pusonba. So the word of God is light to your life. Means word of God gives you and shows you the way. Kaktinu bale kapeni ya pi ya kalindi. Kaktinu bale kapeni ya pi ya ka jingim baba. Kaktinu bale ka yarap ya pi ban kiar naka jingsiniu. Nagataka daw ko himmen ko para hangne kabangila puli kalong kaktin kalalong do but kala shongsa but ni. What will happen to us if this doesn't happen in our life? Kaya kaban sa jiya haka jingim jongi lada kaktin kamshim la longdo, then we will make mistakes on our way. Lada come down katin. Nagataka daw haka gospel jongu yanis hi kabalinong iway dakot iway kaong habalastanga parte kaktin kalalodon kaladon badu bale but kalalong ubale ladangi peit iya ke dakot balai ngi pule ayu ngila pule Daka ublay ulathaw ki baro. Daka ublay ulathaw ki baro. Daka ublay But klemmaka omshem lathaw ruem. Klemmaka omshem lathaw ruem. Kabamot badu jisu ubala shongsa badni kaperte baro kawe kalayo kador kadar. Mintangi don bongi buruyo kimpediang yaw jisu. Don bongi buruyo kibam yid yaw jisu. Don bongi buruyo saudong jongi kibam ngeit haw jisu. Henry kaktinu bale ka krenshai ka da kalam kane ka sharak kalam kane ka jingshai kiburuyo kimla banyad pilgrim haka jingim jonki namar bale ubale ula peniyang ka tabernacle. Uble ula peniyang ya ka tabernacle nagabenda jongi. Uble ula peniyang ya ka tabernacle knamba ngindup yo ya ka burom jong uble. Uble ula peniyang ya ka tabernacle bangindup dap da ka jinga jong uble. Bangindup yo jingim. Bangindup tip ya ka jing shisha. Why did God allowed Jesus to come into this world? Because nagabenda ayu banyo yakaburom jong ubale banyo mad yakaburom jong ubale banyo mad yakajingi jong ubale because habangi ong habau jisu lalongdo kabamut
ula longdo haka jinglong jongi into our problem. Into our problem. Kaya ka problem jombi, kaya ka jingge jombi, pipang haka med jombi. Pis ngau shitom, pis ngau talot, pingop haka jimlin basuniyu, pis ngau dom, pis ngau bitar, pis ngau bishni, habadon ka jingya per jingmod, pat ka jingya kaja hapadengi bayir batoin jombi, pishem jingge ban map. Pishem jingge ban penrit, baro mangi ki bruyu, ngidon hala ki jong ki jing the Lord. So God saw the weakness of the humanity. But uble will arise, kalem kane kaktin longdo, bad ba shongsa badngi, ngimla ban light lui naki, jingge jongi. So do we need Jesus? Yes. Hato pidon kam Jesus? Baro ka perte ka don kam Jisu. Henry ka perte ka jit pinban ya ka jingtum. Bun ki buriyu bam mane yaw Jisu, bam yid yaw Jisu, ki jit ya ki bor persha yaw Jisu. Kim pers ngawutu bapli kalam kane ka bor ka ba ublay ulamang ulabu lupa nadu bastang jonga perte ngimla ban yad ya kalindi. Ngimla ban light luid na ki problem. Kano ka jadu mantra ka bangile kamla ban pelait yangi na kine ki jingge chongi. Because the answer of heaven for all the problems that we face is Jesus. Ka jubab jom ka baneng halor baro ke jinge kabang yakendu haka jingem jongi kalong haka person jongu Jisu. We find the solution in the person of Jesus. All your physical problem. Baroki te habapi yakendu jinge haka physical body haka medjumpi haka jimbo jimbar ka jumpi ladapi mare kano ka bor jongane ka parte lada pe pindam yalade haki no ki bor penya jonga parte pimyo bor namar bale nadu bastang jonga parte uble ula onkum no ngilatip ngamdon kamban pule ngi baro ngitip kaya kaba uble ulale haka kitab Genesis iwe arpo hindriyu uble ula onkum no yangin yatau yakibruyu hakadur jongi ba kindub senshar yaka parte. So now kane kadeka jinku ajong uble haba naka bastang ngila pule hangne yanis iwe lai daka uble ulatau kalem mau omdon eye balatau. So tuniem kalem mau mano kalam Jisu nangda hadin ba ula tao yakibruyo uble ula onkom no uble ula ay bor mano uble ula ay bor kabamod yangin ya tao yakibruyo hakadur kadar ba kindup senshariya kimrad senshariya ka neka mariang senshariya ka ler senshariya ka senshariya ka cloud senshariya ka jingdom nadong shadong ni senshar namar bale uble ula ay bor lemba ka tin balong do long snam lemba ujisu kabamot ujisu ula wan shangi ban shongsa badni ban leayu ban penkalai ni kane ka bor hapo jongi ban penkalai ni kane ka bor hapo jongi kay kata ka bor ban senshar henre minda ladangi pay saudong habadon ka jingjia barit ka ki inga sem buon ki bru ki mareshano where do they run ki mareshano shaki nongkinia shaki lumgi wa mindaro ki bru ki mane haki lum minda ki bru ki mane ya ki wa minda henre uble ula onkum no senshariaka kibru keting ya ka jingdom enda haba
kaktin kala senshar lupa ya ka jingdum. So tu ne kalam so tu. Hallelujah. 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 Ko himmen ko para nagataka daw habang ipuson siya panga incarnation of Jesus, habang ipuson siya panga jinglong do jong Jesu, balay Jesu ula shimdi yaka jinglong uburyu. We need to understand why Jesus took the human form to strengthen the humanity of our life. Jesu la shimdi yaka jinglong do jongi ban penkalai ni yaka jinglong jongi. So if Jesus is in your life, should you be afraid of anything? Ladau Jesu don't haka jingim champi, hatopi don't come ban ting ye. Hatopi don't come ban artati. So this is the problem of the humanity now. Kaneka deka jinge nagataka dao what hadin bala poya ka jingshai katne kiburu kijit ban im haka jingdum kumba ipuson haka gospel jongo ya anis hi kabalai arpo kiburu kiba im haka jingdum kiburu kibala im haka pop kila isi ya ka jingshai. So everyone who refuses to accept Jesus, they become the friends of darkness. But ka darkness, ka jingdum, ka senshar pinbanyaki. Ka jingdum, ka senshar pinbanyaki. Nagataka daw, habaki angel kila pinbana, ngi wan ban ayaka kubor babajampi, ka Jingkmen Bakhraw. Omdon ki veipat ki Jingkmen kabalaban senshariyangi namar kane ka Jingkmen Bakhraw kalong ubule u dry ban penkalai ni ka jingim jongi ki buri batalod. This is the greatest joy. What is the greatest joy? That God wants to strengthen the human weaknesses with his own body and blood. God wants to strengthen us through his complete self-surrender of his life. Ublay ukwaban penkalay niyangi kibri batalon daka jingaiti lot pura jangu kanambang indup yobor. Then why should we afraid of this world? Lada kalong kumda hato ngidon daw eye ban ong ngiting uksuit ngi ong ngiti jingdum ngi ong ngiting ya kikiniang ngi ong ngiting ya kinong senshar ngi ong ngiting ya kijaka kinjang ngi ong henre kae kabala jia lupa ngilong ki jongu Chris badu Jesu ula shimdi pura ek jingting jongi Jesu ula shimdi pura ek jimmod jongi u Jesu ula shimdi pura ek jinglong jongi badu la penkalla nadong shadong namar Jesu ubale ula tabernacle ya u hapadeng jongi ula penni yang tabernacle ya u hapadeng jongi nakataka daw ladangi pule biang Exodus saupo laipo Henryo terter ngilaban yoi nadu kapor ubale ula pasna ya ka tabernacle badu ula bo ya ka tabernacle ha ka ying jain jingyakando ki paid Israel kimshim lating eye kila don ka dakashin man ka kelip man shuaban shim kano ka jingrai banyard pilgrim kila pet ya ka tabernacle pule pensa sautu Baro shilenter linti kat haba ulo ukiu shajrong na ka tabernacle ki pa Israel ki let linti Henrei lada ulo kiu shajrong kim julet shakmat tat hadu ba ula kiu shajrong Baro shilenter kalinti jinglet jongki ulo jong utrai uladon hador ka tabernacle minsngi bat kading kaladan minmit bala banyo ki banaying na sem Israel baro Teminta ngilaban yo ka jingim jongki paid Israel kala pensyong nongrim halor kaye nadu kapor ublay wala penyang ya ka tabernacle kala syong sa haka jingdon jong ublay haka jingim takila pet ka kaying
jain jingya kundu hakabalabu ke tabernacle bad kila bishar ya ke jingim jonki katkum ka jinglong jonka burom jongo bole. So what is the meaning of these clouds over the tabernacle? Kaya ke jingmut jonki ni kilo hal or ke tabernacle burom jongo bole. Burom jongo bole. Te khaba ki peit ya ke burom jongo bole katkum ke jingki jonka burom. Katkum ke jingki jonka burom ki paid Israel kilashim ya ke jingrai ban leit chakamatne bansa. So every decision of the people of Israelites were depend on the tabernacle but ka burom jongo balai. To minda hangne ha ka gospel ngila pule ngila yoy kumno kila yoy ya ka burom jong ubalai. Haba ujisu lawan shongsa kumba la yoy ya ki paid Israel ya ka burom jongo balai ngi barong ngila yoy ayu burom jongo balai. Kabamot man ki decision jonga jingim jongi man ka jingrai jonga jingim jongi kade ben minang no na ujisu ba shongsa patni hapo jongi haka kaying jain jingya kundu jongi. Understand? So every decision that you make should come from where? From Jesus. From Jesus. Malle Henry ngakwa ban kili ya pi ko pai jongo bale ke bas ngap ya nga hato malle ki decision jonga jingim jongi kawan na ujisu. Malle ke jingrai jonga jingim jongi kawan na ujisu. Habangi shim ya ke jingrai halor ki inga sem jongi halor ki kon jongi halor ka lawai jongi hato kami na ka burom jongo bale kade na marba kamju mi na ka burom jongo bale ngi bakala lendi ngi shim ya ka jingrai bakala bad bonsin ngi babe ngi sosi namar ngim shimla yo I ya ka shekina glory ha ka jingim jongi ki paid Israel saupusnem kilayad renkat badu bale kadu kadwai kata ka jingyad pilgrim jongi kala poishano shaka ri bala kular bad hakaju kadur lada ngi wad ya kaburom jongo bale ngiru ngin sakyu hakari bala kular. Hallelujah. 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 Ko himmen ko para kadbang ipuson syapang kaneka tabernacle bala shongsa batni ngidon kamban snawutu ba ujisu udon rengkat batni permanently ujisu udon rengkat batni shijunom but kaneka deka jimmut jangka jingwan longdo longsnam bad ujisu shongsa batni batni layo I yakaburom jongu. Hallelujah. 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 Ko himmen ko para hakane kasngi baar jongka jingpu son jongi tongin bu hakadonu kamen siam jongi kane kapang uble ushongsa batni kabamod ujisu tabernacle ula peniyang ka tabernacle ula peniyang yaka kaying jain jingya kendu hapadeng chongi bad ha ujisu kadon ka burom nagata ka daw habau angel ula ong yaka Maria teisoti Luke iway slaipusan kabor jong bhaklitam kan wan khalo jompi bad kabor jong bole kan ka serngiu yapi burom jong bole kan ka serngiu yaka Maria teisoti kabamod ka Maria teisoti kalong ka tabernacle kumbangi pule hakane ka kitabs Exodus saupo laipo hindriu ter ka Maria teisoti ka kirlalong ka tabernacle baningkong hakaba ujisu burom jongobale ubalawan shongsa badni nangda ngi baro ki bayopdiang ya ujisu menda but ki ba pinbet ya ke jingim jongi ngiru in sayamad
ka jinglong jong tabernacle ladangi pediang pura yau Jisu ladangi impura badu Jisu ladangi id yau Jisu ladangi aiti pura yalade shau Jisu. What is the advantage? The burom jong ubale kan sakasir ngiu yangi. Every decision mallaki jingrai jongi kanlong kabade bait shisin kataka burom kansa minda kalong kabasnausi ben yo I bun ki kristan ki im kalam kaneka burom halo jongi bun ki ingasem ki im kalam kaneka burom kimju yo I ya kaneka burom kimju yo mad ya kaneka burom bad namar kimju yo mad ya kaneka burom kim don jinga kim roy haka jinga jongo bele but kim patipru yaka jing shisha. So now you understand the meaning of this word of God. Pila sautu kai ka jimmud jangane ka katin kabangi pule lada pim don ka burom lada pim kongo yaw Jisu lada pim sha yaw Jisu ban impura haka jingem jampi namarngi yo iru la shai kasngi ngin sanam puson halor kane ka pang kumba ublay ula to penkantang ya ka tabernacle penkantang ya ka tabernacle bun ki inga sementa ki pentingit penban bun ki longkami longkapa menta ki pentingit ya ka jingim bun ki kun samla menta ki pentingit ya ka jingim habangi pentingit ya ka jingim kaya ka jimma ujisu tre ban shong sabat ni lada ujisu tre ban shong sabat ni kaburom jongo ble kanum sa halo jongi but kaburom jongo ble kanum ki hapo jongi lada kaburom jongo ble kam tre ban ki ngin sakut hakalintim jongi kum ki paid Israel kila peit kila yo I ba ulo ubam kiyo shajarong kimju leisha kamat. We cannot go forward because kaburom jongo ble kamju ki. So we are ngila sakut hapadeng linti bun ki longing longsem he kap sakut hapadeng linti kimla yai shakamashu kiong is no good lad. Why it happens? Because burom jongo ble kam kishu halo jonki namaru Jisu shimla shongsa batki ko himmen ko para nginang aiti ka jingem jongi namar ngilong pilgrim jonga Jingkmen ki pilgrim kide ban yai shapra ki pilgrim kide ban yai shakamat Henry ki pilgrim kalam Jisu kimla ban yopediang ya ka burom jongo bale Shekinah glory lada kalam don Shekinah glory lada omdon ka burom jongo bale Hebrew ngiyong Shekinah kawod kalong ka burom ka jingdon jongo bale to nginang duai hakane ka por ba ka bor jongo trai kanang senshar halo jongi ko himmen ko para to ngin hakane ka sngiba jongka Jingkmen Bakhraw Bible Convention da ka bas ngautu kane ka jimmud pi ki ba shimmen talang batngi hakane ka mit ni duai ba ujisu un penpau ya ka burom jongo haba one pau ya ka burom halor jombi halor ka met jombi halor ka jimmo jimbar kha jombi halor ka men CM jombi bar kita ki jinglong jonga bat jingthalon kin petnapi jimpang jingshitam ki kiniang baro nges kem ko himmen ko para kot kar padia Jisu hakne ke lebmat ngina mane yau ngina kar padia ban karko kardo yangi ban pen khoi pen kia yangi hakne ka por ngina tuai daga jinget don bo na pdeng jampi pila pha ya ka kubor pila kar padia ka jinkar ko halo jampi ngina duai na ka benda jampi piru pishimenda shirhem menda nges kem kane kalonga mit kabakar ko yapi kabapinyo happy biang yang ka jingkor ko jongo palai ka burom jongo palai ba bampi ba pin kalalang ka tabernacle ha ka ba bu ya Jisu ha ka jingem champi ba pindup ya mahad Shekinah glory ya kawot jongo palai ha ka jingem champi ba pindup ya mahad ka jingkuit ha ka jingem ka champi ban benglot ya ka jing siniu ya ka jing tingit jonga pop ai ba kane ka jingra ke Christmas
ขันลองชิชากะจิงเป็นนิโยกะจิงเป็นติมายยากะขาวดจังอบเลยกะ glory จังอบเลยบุรอมจังอบเลยปะปินดบร้อยฮะกะจิงไงกะจิงชิชาก็หิมมันก็para nginang duai kerpadi au Jisu wan shangi ko Jisu wan pin comment yangi bad ngi kerpadi au Jisu haka kerteng jogo Jisu ngi don ga jing job haka kerteng jogo Jisu ngi don ga jing lai loid na kot na veri pi vai ban duai minta ban kerpadi au Jisu ngin kot au Jisu minta ban wan hapdeng jongi imane au Jisu minta paun shimdi pura yangi choir kani rap yang iminta ban pendon buram yau Jisu ha kabangi chord yau Jisu Jisu ko play jong wan shang I don't know jong kasaba pidon ko himen ko para ngei thau ko Jisu try Jisu kaktin kalawan long do ko play jong kala shom sa wan shang ban yo iya ka I burom don't know jong yo ma dia ka burom ko try Jisu ko play jong wan shang hai jing pang jong ko try Jisu ko play jong wan shang hai jing pang Dese pidang up she up naga try binda won Jisu ko himen ko para ko kani kalong play ka kelema jong aka ba ublay ulle ka kambala halo wan jombi shang miskem hai jing klot jong pen pen kuin biang ya ka donu jombi ko try Jisu ko play jong Jisu melong ko play jongi wan shang I just Lord Jong iko ban yo ma dia me Jisu ko sim jong kadap da ka jing do na suda wan shang kadap da ka jing tingis suda ha jing im jong ki kam ki himen ke para ki kon ke ti kini ki ko pa try Jisu ki long ki kam bam don akor ko sim jong mun si ni em klam blay wan shang so ki kon kar pa dia me menda ha jing im jong Moment wan shaka jing im chong Moment wan shaki ka sem chong can rot ko himen ko para tuai kalam sange wan Baro shang shing shi sem haman yau Jisu sim jong o Jisu wan shangi bai ko bai bai try Jisu wan shangi ni ki men ke para ke badua can rot jong agane ka jing tuai online wan shang melong ko play o bodon amal lagi jaga medon ka bor halor ke bor baro medon ka bor halor ki jung baro medon ka bor halor ki jaga baro wan shang medon ka bor halor ka jing long do jongi namar mela wan shong sa hangi ki brio ko try jing lo jongi i kot kar padia me nong menda pen kia jong o himen ko para kot kar padia Jisu wan shang wai hakama tu Jisu I long don't ka know me long ka jong pa tuai na ka benda ki inga sem ko try Jisu ki ula pen kare kini ki sim jong Jisu ki ula pen persan yangi ban pelong kini ki sni nama Jisu terang inom laban le ye kalam ka jingang no jong ka bane ko try ladang ni one point tapi lemba ka ne ka channel ban tuai lang rangkat ban bi ban pelong jingmon ban bi hal ka kinu boleh kani
kala saindur lupa da ujisu da ubale da umensiam bakoy da da kane kalonga saindur ka jongo bale ababi tuai da ka jinge un penyo happy ya ka bapi pan baga bor jisu kan rung hapo jongi barolang kerpadio jisu wai hau jisu Try Jisu play chong melong wan chang Shimdi Purayangi jing chong I boring Jisu wan chang I boring Jisu hakaying chong I boring Jisu wan chang I boring Jisu hajing pang chong I boring Ika Senjongi Jisu wan chang hajing pang chong wan chang hajing klot chong Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, hallelujah, Kotrai Jisu Hakane Kamit Ngiwan Shame Ben Karpad Nagabinda Kajinga Halo Changi Don Bon ki Himmen ki Para ki Bapang ki Bashitam ki Duai Renkat Badni Don Gabating Ben Shapoy Don ki Ingasem Bakulmar Jimut Don give up Pankalai Don give up Kiba ap yakasngi ban kaukun Ngai tia kilongkumi bara Ba ap yakasngi kebanai ban ka yakikulum Kum ga Maria te sati Ko Maria te sati Yarap yakita kilongkumi bara Don ki himmen ke para ke ba duai bat ngimenda ke ba pang cancer Jisu hadu katno ke sausi Nadu kapor ba kitip कि पंग कैंसर किला दो जिंकरमेन किला परकात या कि इंगा सेम जंकी या कि कौन की ती की जंकी नाडू कसंगी बकितिप कि कलम संगे बंजा उम्मा जिसु मेला वंशा कने का परते बन पेन कलाइन यंगी हक दो जंगी पेन कलाइन नो या कि निकी हिमेन की पराबारो कि bapang harukam hakadojong ki Jisu wan shong sabat ngi dwell among us live among us tabernacle among us piniang ke tabernacle jame hakamet batlot jangi hakametal met batl duna jangi
Don bon ki men ki para ki bakul markli kim don jingsu kindi aturu ki snow seal there namar ki daw babun chai jisu rungno hakini ki kon jame shimdino ki tagi jing to lot jang ki bara don bon ki kon samla jangi ki bayar linkar don bon ki kon samla jangi ki ngop shingop ha ka pop babun chai don bon ki kon samla jangi ki ngop ha ka jim peit iki video ki basiniu ka palang iki ben jingai no na me don bon ki himmen ki para ki pallut ya ka por jangi ha ka social media ki baklama kor jisu melawan naga benda jangi ni ki konru haba me shong sabat ki ken light loid kaburam jame kan man hiya sashasin halo jangi koble ko Yahweh kumba melabatai ya Moses ban peniang ya ka tabernacle kanamba mendup laban shong ka tabernacle bakoid ngaiti kini ki himmen ki parabaro ke baduai batni ki don hala ki jangi jingduna they have their own weaknesses they have their own sinfulness Jesus enter into their weaknesses enter into their problem now rung no ko jisu hagi jing to lord junki kumba mela wan shakane ka parte ban long do long snam ban shong sabat ni kumba mela jidia ka maria teisoti kum ga tabernacle bakoi minda jidiangi vai pai vairu ke ba shimmenda hagane ka jingmane sacrament ka jing tu wai pen kan dang yaki baro jisu ngaiti yaki baro ke karpadia me ga pan map naga benda jonki krielaison kotrai to isene yangi kotrai to isene yakini ki konjo me kristelaison krielaison jiso map yangi pen koid yangi hakene ka kelep map namar ngilongi battalad ngidon kam jingisene jomme kramba ngindu plaban kellalongi tabernacle bakoid kam dame hakeneka ayyom menda kadbangi rekes ashasini agasngi ka jomme ngikwa ban pente maya ka jingim jongi ko jisu Kyrieleison, Christeleison, Kyrieleison, mapiangi ko Jisu, pendimayangi ko Jisu, ko himmen ko para, pibaro bashimenda, rengad barki kullong kinabaro, duwai menda, nagabinda ka jingisine ka jongu Jisu, kramba, pindup kilalong sashasin, yaka tabernacle kabakoid, kramba ublay ulaban penyang, yaka tabernacle, bat kaburom jongu balakan manhiar, Jisu un shang sabat pi panmap nagabenda kilait jambi barom Jisu tumap yangan Jisu tumap yangan Jisu Toma biana nama nalabaka Toma I bori kini ki kon baro ke baduai na kini ka por boy mekia ko Jisu boy mekia yaki ki bakar par ka manjo me Jisu don ki bapang jerho don ki bapang ha ka met ka panjo don ki bapang ha ki ke jancho ki Jisu be dai bori ki kar ko ka Jisu
Dashisha Rianjo Darisha Daju Bad Batista Sama Bar Dibapangi Bashto Dibakulon Yaple Jisu Ginang Lai Lloyd no Minda Aga Kurtang Jamaico Jisu Menang Lake Kampala Halo Jangi Minda Jisu Berku Kardoy Kibaro Berku Kardoy Kibaro Jisu Aibor Jisu Aibor Kiminda Penkod Kiminda Penkod Kiminda Jisu Penkod Kiminda Jisu Penkod Kiminda Jisu Ay ginong pop ginagalang kabamon Agiga Semchoki Kohimen ko para duway Nagabinda ka jingisine Omtangi aladeshimen Nagabinda baro shing shisen Nagabinda upa Nagabinda ka kami Nagabinda ki kon Nagabinda ki imen ki para Duway nagabinda ki marjan marpa Baro kinang Kalalang ki tabarnakal koin Ublay upay tingi vayipay vay Paukuaman shangsa hapo jungi Ukuaban sa junambat ni Ukuaban yalam yangi Shaga rikulat Shaga jingim bam chukot I bore Jesus. Jisu bayi. Taya ki kon samla baro minda. Taya bar ki kon samla ki bashimenda bani. Kumjuriya ki bambat yo por bashimenda. Taya ki nongo pa baro. Ta ya ki nongo mi baro. Taya ki kinna kallom baro. Taya ki kon ki batya ki hospital minda. Jisu, lada mem isane, gimdon lanshu Jisu, Jisu to Jisu, lada mem vanshaka jingim jagi, lada mem shimdi pura yangi, gimdon kawai pakalan haka jingim jagi, Jisu Bakhraw yaka jingsni baro naka jingim jagi, Jisu bayi kalai lodiyangi, naka jingkai jingkum baro kawai Jisu, hallelujah Jisu, tago Jisu isane yangi Jisu. Isne yangi Jisu, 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 isne yangi Jisu. Isne Jisu, isne yakini kon baro Jisu, isne yakini kilongi longsen baro, isne ya baro ki kon ke bab shimmen dalang bani, agane ke jingwai, ai baro ki ko Jisu, tautamai ki ko Jisu, lekan kampala halo chungi, binda kambe, ai bon ki bapang ki bashitam, kinang yo bor, kinang roy haka jingin, kinang sauto yaka jingmon chunga jingwan, longdo longsnam jame, manshangsa hapdeng chungi Jisu, ya ai bakinang sauto yaka jingmon chunga jingra ke Christmas, ai bakin niyok pidyang yaga Jingkmen Bakhraw nakabalay Lord nage bob chungi I bore Jisu hukom mame halo chungi ni kikon baro ko Jisu faith ki baro hukom mame ko Jisu ay bakin light nage Jingkmen basni yo chungi ay bakin light Lord nage Jingkmen basni bandi kiya don't go on ki inga sing ki judge Jisu don't go on ki longda pa ke kiya namar ki kon king of haka drug addiction don't go on ki kon king of haka jingdi drugs don't go on ki kon ki smoothie namar ke jingauria naga dao chunga jimrai kaba pinting ya kinga sem ba pinjon ya kasut ka sign chunga kinga sem Jisu don't go on ki kon kibala sakama Jisu agane ka mir menang kerkona menang pinkantang no kinga sem jong kini ki kon baro kiba duai lang rengkat bani ai ka jing shai ka jome kanang rung haga jingim chungi bamen Bakhraw ya ukso dokre ya kinga sem chungi ai ka jing shai jome kanang shai halo chungi hallelujah Jisu hallelujah kohimen ko para ragat ti jombi bad duai daga jinge god darbar Jisu god darbar ya Jisu dada pe duai daga jinge kaburom jogo play kan manja alor ki ka sem jombi alor ki kam ke jam jombi ke ba kitram bin salai noy ke ba pankishpa video bor namaro play wala one ben pau ya ka shakina glory jogo play kaburom jogo play ka awak jogo play kan manja halo jombi hallelujah Jisu pe tingi vai Jisu Homine Salvatore you came to save the humanity from the wretchedness of sin
from our sinfulness. Bakhraw Jesus, you came to save the humanity. You came to save the humankind. Jesus, make everyone to receive you in their life. Those who don't believe in you, they come to faith now. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bakhraw Jesus, I bow before you. Ken pediangame, ke pindem hakabachame menda. Kaya kameta pa. I bow before samla. Ken life Lord, naga jingting itchanga pa. I bow lemba ke naga jingduai. Won ke nompa ki kalaka bamo. Ken torsha ka sandu plapa. Ben gold yalade. Bakin kalalanga. Kabarna ke makoy. Bamen dop shong halochon. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, Jesus, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Ko himmen ko para kadbangi ruai ka nega jing ruai idang pediang pura ka burom janga beneng kadbangi kot karpad ublai ukun ublai men siem bakoin halo changi indup yamad such a scene yaga jimmaya janga jimpenim ujis ulong nompenim ublai ulong uyawai ubakwa ben penim yagi vai pai vai lemba ka jing tre jang men siem bakoin pi baura bishminda hakanega jing duai hakanega jimmene sakramen pi ngeis kem pi pediang nadu ka donod penrit yalate ngeis kem how jisu dada pi kot karpada ka burom daka jinges kem pin so yamad ya ka burom jang oblai halo champi. Hallelujah, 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 Hallelujah. Abakopa, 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 Abakopa. Jisu nong penim, Jisu nong penim, Jisu nong penim, Jisu nong penim, Jisu nong penim. Mensimbaku, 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 mensimbaku. Abba Father, Abba Father, Abba Father, Abba Father, Abba Father. Jesus Savior, Jesus Savior, Jesus Savior, Jesus Savior, Jesus Savior. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit. Hallelujah, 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 Hallelujah. Abakopa,
Abakupa, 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 Abakupa. Giêsu nong penim, Giêsu nong penim, Giêsu nong penim, Giêsu nong penim, Giêsu nong penim. Man simbakun, man simbakun, man simbakun, man simbakun, man simbakun. Hallelujah, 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 Hallelujah. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit. Abba Father, Abba Father, Abba Father, Abba Father, Abba Father. Jesus Savior, Jesus Savior, Jesus Savior, Jesus Savior, Jesus Savior. Hallelujah, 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 Kata bisko tenang, kata bisko kuat luai, kuat lepas, Yesus, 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 Yesus,
Jesus, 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 Jesus. Come on, sing, God the part. Jesus, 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 bengoy dikini konjame, bengoy dikini konjame, kaya ka benda panjangi. Jesus, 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 bengoy lekambala. Jesus, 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 give us power over all the sicknesses. Padrai Jesus, Baba, Baba melatau ya ka marte, namar kakatin kaladon adu bastan. Oh Jesus, melatau ya ka marte, but melai bor ringkat badi yawe, ya halor bor ke mrat ke mrai, halor ka jingshai, halor ka jingdom, halor ka marian, halor ke kiniang baro ka Jesus, melai bor, halor ke kiniang, namar mela wan shong sa bani. Oh Jesus, ha kene ka kelipman, wan shong sa, halor kini ke kon, kiba duai minda, kiba pang shitam, halor ke minda ki pang kishtam, halor ke liver, halor ka donut, halor ka tronsnam, halor ki kamal, halor ki shkot, halor ka kdei jongi, halor ki rinda jongi, halor ki jinga ka makeup part, halor ka thyroid jongi, halor ki terpeng, halor ki shing, halor ki teeth, halor ka paw, halor ka tronsnam jongi, halor ki sneer jongi, halor ki kalai jongi, halor ki bodlam jongi, halor ki sikai jongi, halor ka BP, halor ka shini, halor baro jaiti jimpa, halor baro ki fibroid cancer, halor baro ki cyst ka plaque ko jongi, halor ki jinti, halor ki jinko slai, halor ki jinkso si ki jongi, Jesus wanshon saminda. Hallelujah, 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 Jesus, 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 hallelujah. I bor, Jesus le kampala ko himmen ko para, duai daga bange, God kar par ye kar tang Jesus, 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 the clamp sange God kar par, daga jinge khawafi God kar par ye kar tang Jesus, bensayo ka daga bor, jonga jinglam do jonga Jesus, God Jesus shansa, Jesus Jesus, o shansa hapo jambi, Jesus ka buram jonga Jesus ka wangiya halo jambi, Jesus ka buram jonga bale ka wangiya halo jambi, kai ka san jambi kan koi, ka Jesus ka wangiya halo jambi, kai ka san jambi kan yo Jesus, apin life loy na ka jinguri gura, apin life loy na ka jingdi tanglang, apin life loy na ka jimbuai tanglang, apin life loy na ka jimlein masini bara, dema katbawan ka buram jonga bale, ki vai pa ki jingsuni kemla ben sham sakod ha ka jingem champi, apin life loy na ka ram, apin life loy na ka jingsosi, apin life loy na ka kiniang jonga jimpang baro ka we, ai ba ka buram jonga Jesus kan mangyar anor ka binda bipang cancer. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Jesus, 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 Jesus. Ko himmen ko para. Hakene ka kilip mat. Duai nadu ka donut. Haba. Kata ka kinte. Kaba misnam ka darsnem ha ka gospel jong Markus. Kabalindong ka basan. Kalawan siyaw Jesus da ka jingay. Namar kalas ngutu. Tangu Jesus don ka jubab. Halor kata ka jimis nam jangka. Tang ladau Jesus. Ulong do. Badu shongsa badka. Kalaban light luid na kata ka jimpang. Bad kalak dem. Bad kalak kata ka jain kup jangu Jesus. Shisundon. Kalayalong kaway badu Chris. Bad kaburom jangka beneng. Kalak ka serngiyo yaka. Ko himen ko para. Kadbapi duai, kadbapi maneu Jesus. Ay tiya ke jimpang jampi. Kum kata ka kente. Pindam yalade hakamatu Jesus. Ladangi im haka jing sarong. Kaburom uble kanyam rungshu. Tang hakibas pinrit yalade. Kaburom jung uble kan stang ban traikam. Kajingir jung Jesus kan traikam. Ladapi duai da kajingay. Kum kita ki bapang ki bala tur shaw Jesus ha ka Bible ki pule habun ki jaka ha ka gospel haba ki bapang ki bashitam ki tur shaw Jesus da ka jinge ka bor Jesus ka burom Jesus kala ka serngiu yaki badu Jesus la shong sabat ki badu Jesus la mutrai jong kata ka jingim jong ki
Uji sulang utrai jang ka do jangki. Uji sulak ulalong ulakalalong trai jangki shing jangki. Uji su kalalong utrai jang ka donu kamensiam jangki. Baduk sudula minang na bunmud. Kimatla kilayo I. Haba kabor bat kaburom jang utrai. Kala kaserngiu ya ki kamad jang kimatla kilayo I. Haba kaburom jang oblay kalas kaserngiu ya ki skor jang kimakalod kiyosngo. Haba kaburom jang oblay kalas kaserngiu ya kamet ka par jang ibriu kilayang kilayahid. Kamda me kibriu kibayap shiliang. Haba kilawan shaw jisu. Haba kabor bat kaburom jang oblay kalawan hiyar halo jangki. Kilayo bor ha kitid balayap jangki. Lese pi kibashimenda ha kanega jingduwai minda pidang yap shiliang. Lese pilayo ka stroke. Lese pidon ka jimpang cancer. Lese pidon ka jimpang art. Lese pidon ka jimpang art top. Lese pidon ka kiniang hakamet ka par jampi. Lese pidon ka cancer hakamet jampi. Lese pidon ka tumor haka kli jampi. Lese pidon ka sis haka plakun jampi. Lese pidon ka jingshitam haki mat jampi. Lese pi le bon ki business kenre klan seizo. Lese pi ngop shingop haka jimbalin basiniyu. Tang shikelip man. Daka jingay lada pi kot ya kaburam jang utray ban man kiyar halo jampi. Pin kalalong ki briyu ki batimay. Minda kane kamit. Ha kane kamit hi. Pin sayo ya kabo jang ujisu. Mapin koit kran na ka jimpang jingshitom jampi. Badu jisu un peit ya pi bad ong. Kokon ka jingay jampi kapin koit ya pi. Ka jingay jampi kapin koit ya pi. Ko himen ko para. Daka jingay pediang ya kaburam jang ujisu halo jampi. Mat kot kerpat, daka jingay, daka shindur jampi, nadu ka donor, Jisu, tayanga, pen koi tianga Jisu, ta pen koi tianga Jisu, ta pen koi tianga Jisu, ngangait kame ko Jisu, ngangait kame ko Jisu, yai kot, ko himen ko para, duai, lada pimnam pen duai ye, kot kerpat ya ka kerteng Jisu, katba bidang kot kerpat ya ka kerteng Jisu, kumbangila yo I. Jisu mod Yahweh ublay upenim unpenim ya pina kanega jimpang minta unpenim ya pina kanega jingtolot minta unpenim ya pina kanega jimlin basuni minta bat kanega mit kan kilalong kamit ka bakarkun na minta jampi bat minta kanega mit pin yo maari ka jingjamen Bakhraw rengkat bat kikon kikti jampi Jisu ta ko Jisu ta pen koi diki Jisu Jisu ne yaki ko Jisu Naga binda ka jingay shaja Naga binda ka jingduwai jo Naga binda ka jingay jogi Jisu ay bor ki Jisu Jisu Kalong man long do Jisu come into our flesh Lord come and incarnate in our life Lord heal us Lord Jesus touch and heal us Lord in this moment Jisu heal us Lord from every pain, every suffering Lord Jisu pinyo hangi kabor jo me Jisu Kta pen ko yang Jisu Kta pen ko Kta pen ko yang Jisu Kta pen ko yang Jisu Kta pen ko yang Aga kerteng jame Daga bor ke tiya jaga jingtang lindong Ngahukum minta Halor ki jimpang jing sitam jaga nikon Bakin life minta Bakin ya jinggoy jingkia minta Oh Jisu haga kerteng jame Ay ki jingat nakamet kapan kinam pet minta Haga kerteng jame Ay ki cancer kinam pet nakamet kapan jagi Haga kerteng jame Ibayap siliang kinang yobor haga met kapan ben yang ben yaid Jisu haga kerteng jame Ay ki matla ki yo I Yaki kelot ki yo sngo Haga kerteng jame Ki beriyo ki bamlin ki jimlin Basuyo ki light lord minta Haga kerteng jame Jisu nga hukum ya uksun Ukreman pet no naki Baro ka bon Bapin shitam pen
saja petno minda hak kerteng jangu Jesu wade retro satana dum kuam swade mikivana non rakos to mikidus rosa cross to mikilus if seven in abibas hallelujah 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 Jesus I bore Jesus ko himmen ko para duai kalam sange baga bor Jesus nam pau halo jambe menda kaburom jangu Jesus kan manjar halor ki inga sem jambe menda halor ki jingkuri jugu kuri jangi inga sem kapinyo bor kaben siam man yam mar kalian kapinyo jingso ko dongpa lada pidon kano kano jingdom jimbetar hagi kon gekti au kalor jambe binda kami mapno kudupno iveye veipat yasukno ko longobi lada pidon kino kano jingsosi hal rupa ki kon jambe agane ke kalipma aga kertang jangu Jesus ya map mar kalian ko kukon bayir baro lada pidon kano ka jimbut nama ka jingim jambi aka kertang jamu Jesus map padia sok but pinang koid no na bara ka jingtagit hallelujah Jesus oh imeyi ni payi ka bor Jesus ka manjar halo jambi bagan pinki yem yapi ka buram jamu Jesus kan manjar halo ka jingtia panjambe menda hallelujah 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 Hallelujah, Jesus. Ben God, Jesus. Ben God, Jesus. Jesus. Ko himmen ko para bon apdang jambi dia madi ke jingkoi jingkia ive brio badon ke jingshitam haki kemat haki liang kadiang ujisu pen koi is shait snow died eki kemat jambi but tentang ka su eki kemat minda ujisu dang kata but pen koi epi minda ive brio badon ke jingshitam haka shadem jambi tentang pi snow dap lair tentang pi su palat minta Jesu udam pen koi ti pina kata ka jingshitam jambi arngut napdeng jambi padon ka jingshitam aka bodlum Jesu kata pen koi ti pe minta ivei pat brio pa bat sno terha hak po jambi para bor minta Jesu kata ivei pat brio badon ka jingat hau rendang Jesu kata pen koi ti pe minta ko himmen ko para ka buram jangu Jesu kawan hiar halo jambi kito ke bakot kar pada ka jingait kinia madia ka buram bad ka shikina glory ka buram ka kawot jangu balai bad ka bor jangu balai ka bor jangu bahakalitam kan ka surngiu yapi badu Jesu in shangsa bad pi bad haking ka sem jampi duai da ka jingait kar padia Jesu ba undup nang ai bor shushu yapi kar padia Jesu ban karku but pen kantang yaking ka sem jampi babaro ke jinge kaba pia kendo khado menda kan petno hakane ka mit na ki inga sem papinia teli papinia suk pen kre na ka binda ka Christmas na ka binda ka jingkha jongu Chris pa ujisun ka biang haka jingim jampi ko himmen ko para duai kadba ngi pen kre pen yo pede ka jingkor ko na ujisu ai tiru la shai ka sngi pangin ya lum lang biang haka ju kapor hinyu baje da ka baruai ya ka jing duai novena nandangin iya beteng ban sngap ya ketinu trai duai na kabinda jangaru pangin dupla ban yarap ya pi ban puson rangkat bat pi ban yalap ya ke kubar baba duai ru na kabinda ka Holy Redeemer Universe Center pangin dupla ban shakri shushu ya upai jango balai hakari kasi hills lempa ka jingyalap ya ke kubar baba duai na kabinda baro kiniki kun kibala wan hakane ka meet ban up na kabinda jampi hapadeng ki jingkriyat bakinang yo men siam shushu bakinang yo bor shushu ban shakri ya upai jango balai duai na kabinda markeliang wan rangim yo I markeliang ngi tip don bon ngod na pren jampi pishimen da hakane ke jing duai kershan markeliang ujisu wan ban kershan yangi ke jing tolo ke jing lom bat tolot jangi
ngirungi kersan ye ve pat ba ka burom ka jongo ble kan pau ha preng jongi hapo jongi haki inga sem jongi ngi dem ngi mane pan ngi pediang ya ka jingkar ku nau Jisu minta. Kerku yang ika ku tuan, kerku yang ika ku tuan, kerku yang ika ku tuan, kerku yang ika ku Jisu, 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 Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Kau beromau bau kono mensiam bakoi, magalau memenekong cum dapat parogor, cunam la cunam, amen. Kau dulu kuitam Jisu, kau Cecilia bakoi, kau Francis Sales bakoi, kau Angel begitu koi paro, kau Maria kau kemijing solem. Kon sim bakoi, amen. En Jero Jesu Christ.